תמימות, מתוך דעם ווארעמקייט פון די קריאה פון פונעם אנפאנג ברוך הוא השם און בין אדם לחבירו, דאס איז אוודאי זייער וויכטיג. ס'איז דא אזאלעכע וואס זיי פאסן זיך צו צום זמן, זמן אהער, זמן אהין, אזוי ווייטער. אבער ס'איז דא אנדערע וואס דער זמן פאסן זיך, מאכן זיי, זיי פאסן זיך צו צום זמן, נישט צום זמן, נאר די זמן פאסן זיך צו צו זיי. וואס מיין איך צו זאגן? יעדע אידישע קינד האט א געפיל א הארץ, רחמנא ליבא בעי, מיר גייען דאך מערטשעם ענדיגן שמחת תורה, דור דור שערער מיט א למד, הארץ מיט א בית, אלע סיפורי צדיקים רעדן, דאס מאכט לב, רחמנא ליבא בעי, די יסוד פון די תורה קדושה איז אז מען זאל דינען דעם אייבערשטן מיטן גאנצן הארץ, אז מען דינט דעם אייבערשטן מיטן הארץ אז מען מיינט ערנסט, און דאס איז יעדע יעדע איד פילט זיך דאס ביי זיך, דאס קען נישט קיין צווייטן אפפאפן און אפנארן. ווייל מען מיינט טאקע פאר באשעפער'ס וועגן, ממילא האט עס השפעה אויף די קינדער, אויף די אייניקלעך, אז זיי זעען אז די עלטערן מיינען טאקע צו דינען דעם אייבערשטן ווי עס דארף צו זיין. דאס איז דער גאנצער שליסל. איז אויסער דעם זמן, דער זמן איז אונז מעורר, עס גייט פארקערט, יעצט מאכט מען א חשבון אז אונז שטייען מיר אינעם הייליגן טאג פון הושענא רבה, וואס צדיקי אמת האבן פארגאסן טייכן טרערן און מעורר געווען אויף דעם אידישן גלות, אויף אידישע מיטמאכענישן, און ממילא איז מעורר געווען זכותים, דאס איז געווען דער זמן וואס איז נישט חלילה וחס אויסגעמוסר'ט, נאר פארקערט מיט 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 ווארעמקייט און מיט גוטסקייט האבן זיי מעורר געווען אויף הקדוש ברוך הוא אז ער זאל זיך מרחם זיין אויפן כלל ישראל, ממילא דאס איז דער טייטש כי אותיך, רבונו של עולם אונז רופט מען דיך הושיעני, אז דו וועסט אונז העלפן וועסטו דאך אויכעט מיטהעלפן ווערן די שכינה הקדושה, ואשמור עדותיך, און די אידישע קינדער וועלן היטן די תורה, אבות שמר דמר גייט ארויף אויף לשון עתיד, איז יעקב אבינו האט אויכעט געבעטן אויף לשון עבר אבות שמר דמר, ואשמור עדותיך, דו ווייסט דאך באשעפער, מען היט מיר דאך די תורה ווי ווייט אונז קען מען, מיט אונזערע שוואכע כוחות, אבער על כל פנים אז דו וועסט אונז העלפן, אונז רופט מען דיך, אונז נאר האבן מיר איין הושענא לשמים, האבן מיר נאר איין הייליגע באשעפער אין הימל, און האט א תורה קדושה מיט די זכות פון אמונת צדיקים מיט אלע דורות, איז במילא אשמור עדותיך, אונז זענען משתדל, אונז וועלן מיר היטן, אונז היט מיר די תורה, במילא זאל די זכות פון די הייליגע תורה קדושה אונז אפהיטן. פון כל מיני פגעים ופורענות רע, עד שכבר אומר והבוטח בהשם זאגט מען דאך אין דעם תפילה חסד יסובבנו, זאל זיין טאקע הושענא דורשיך, אונז דרש'ן מיר דאך פאר דיר באשעפער, אונז מיין מיר דיך להושיעך זאלסטו פאר אונז דרש'ן אונז פארשרייבן א געזונט יאר, רפואות, ישועות, נחת, שמחות, פרנסות, אלע זאכן שפע, ברכה, הצלחה וואס אידישע קינדער דינען. און זאל קענען דיר דינען מתוך הרחבת הדעת און נחת, אונז און אונזערע בני בית און אונזער משפחה און אונזערע קינדער און אייניקלעך און אזוי ווייטער און א גוטע פריינט, ס'זאל שוין זיין א געהאלפענער יאר אין תש"ע בלא מום ומילה, די שכינה הקדושה זאל שוין אויפגערעכטעט ווערן אונז אונז פירן צו געבן ולהן שופר של משיח במהרה בימינו אמן. אמן.